Mae swyddogion addasrwydd i ymarfer yn gofal Cymdeithasol Cymru yn cyfweld â thystion fel rhan o'i hymchwiliadau. Y nod yw cael y dystiolaeth orau sydd ar gael i gefnogi honiadau a wneud am weithiwr cofrestredig a'i addasrwydd i barhau weithio ym maes gofal cymdeithasol. Yn ystod ymchwiliad, byddwn yn nodi pobl fel chi yr hoffem ni siarad â nhw a allai'n helpu bennu ffeithiau yn ein hymchwiliad. Byddwn yn ysgrifennu at eich cyflogwr i gael caniatâd i wneud hyn ac i gael eich manylion cyswllt. Byddwn wedyn yn cysylltu â chi, fel arfer drwy e-bost, yn gofyn os ydych chi ar gael, p'un oes gennych chi unrhyw ofynion penodol i'ch helpu i gymryd rhan, ac ai Cymraeg neu Saesneg yw'ch iaith ddewisol ar gyfer cyfweliad. Byddwn hefyd yn gofyn i chi am y ffordd orau i gynnal cyfweliad. Gallwn ni wneud yn rhithiol ar Zoom neu Teams, ond gallwn hefyd ei gynnal dros y ffôn. Mewn rhai achosion, efallai y byddwn yn ei wneud wyneb yn wyneb. Cyn y cyfweliad, bydd y swyddog addasrwydd i ymarfer yn anfon copi atoch o'r cwestiynau y mae'n bwriadu ei gofyn ac unrhyw ddogfennau mae am gyfeirio atynt. Bydd hyn yn rhoi cyfle i chi feddwl am yr hyn ddigwyddodd. Mae'n debyg y bydd y cyfweliad yn cymryd tua 45 munud i'w gwblhau a bydd angen i chi ddod o hyd i rywle preifat, lle na all eraill eich clywed. Byddwch yn gallu gofyn unrhyw gwestiynau sydd gennych os nad ydych yn siŵr am rhywbeth, a chymryd hoi pan fyddwch chi angen. Pwrpas fy nghyweliad i heddiw yw canfod beth llwch chi ei ddweud wrthyf am ddigwyddiad a ddigwyddodd dydd Llun y 19 o Fai 2022 yn ymwneud â Carys Jones. Beth bydd yn digwydd os nad ydw i'n gallu cofio beth yn union ddigwyddodd? Eich datganiad chi yw hwn, felly mae angen i chi fod yn glir am yr hyn a welsoch chi a gobeithioch chi'n dyst iddo, ac os na welsoch chi neu glywsoch chi unrhyw beth, neu os na allwch chi gofio'n dda iawn yna dwedwch hynny, mae hynny'n iawn. A byddaf yn cael cyfle i fwrw golwg ar yr atebion rydyn ni rhoi? Byddwch wrth gwrs. Ar ôl i mi gwblhau'r cyfweliad, byddaf yn defnyddio eich atebion i lunio datganiad tyst. Bydd hwn wedyn yn cael ei anfon atoch chi mewn rhyw 2 wythnos i chi ei adolygu a'i ddiwygio. A pan fyddwch chi yn hapus i fod yn gywir, mae rhaid i chi ei lofnodi a wedyn i ddychwelyd ata i. So sut ydych chi'n gwneud yn siŵr eich bod chi'n gwybod yn union beth rydyn ni ddweud wrthoch chi? O byddaf yn cymryd nodiadau yn ystod y cyfweliad hwn i gynorthwyo gyda chywirdeb. Reit, nawr te, mae angen i mi eich atgoffa bod y datganiad tyst yn cynnwys datganiad o wirionedd ar y gwaelod, yn datgan eich bod yn credu bod y ffeithiau a nodir yn wir ac y gellir cymryd camau pan fo unrhyw datganiad ffug wedi ei wneud yn y ddogfen. Os gyda chi unrhyw gwestiynau cyn i ni ddechrau? Na, dwi'n meddwl. Grêt, hyfryd. Beth yw eich enw llawn chi? Rhys Jenkins. Lyfli. A beth yw teitl eich swydd a pwy yw eich cyflogwr? So dwi'n gweithio i ABCK a dwi'n cael fy nghyflogi fel gweithiwr gofal plant preswyl. Diolch. A sut ydych chi'n nabod Carys Jones? Mae Carys Jones yn un o'm cydweithwyr yn y cartref. Rwy'n ei hydnabod ers 18 mis, ond dyn ni ddim yn cymdeithasu gyda'n gilydd. Diolch. Reit, allwch chi ddweud wrthai mewn cymaint o fanylder a phosib am y digwyddiad y ddigwyddodd ar ddydd Llun y 19 o Fai 2022 pan fu Carys Jones yn rhan o ataliad lle gafodd person ifanc a ei anafu? Ie, so dechreuais weithio am tua 10 gloch. Ydych chi wedi cael unrhyw gyswllt â Carys Jones ers y digwyddiad yma ym mis Mai 2022? Wel, gwelais i yn yr archfarchnad tua mis yn ôl, ond nath i ddim fy ngweld i, felly nath ni ddim siarad. Ac os unrhyw beth arall i chi am i ddweud wrthai? Na, dwi'n meddwl. Hyfryd, diolch. Felly, byddai'n ysgrifennu'r ymatebion i chi wedi rhoi mi fel datganiad tyst a byddaf yn ei hanfon atoch mewn e-bost ymhen rhyw 2 wythnos. A wedyn bydd yn rhan o'r dystiolaeth sy'n ni'n helpu ni neu penderfyniad am sut ydyn ni'n reoli'r achos hwn. Nawr, os yw'r achos yn mynd i wrandawiad addasrwydd i ymarfer, efallai y byddaf yn cysylltu â chi i ddod i'r gwrandawiad fel tyst. Diolch Rhys am eich amser heddi. Fi'n gwerthfawrogi eich cydweithrediad
a gai ofyn i chi beidio trafod y cyfweliad yma gydag unrhyw un. Ie, dim problem. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i'n gwefan. Gobeithio bod y fideo yma wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Hwyl fawr!